Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncusu Yağmur Yüksel'in sosyal medya hesabında yepyeni fotoğraflar paylaşıldı. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Güzel oyuncumuzdan gelen yepyeni fotoğrafları anında sizlerle paylaşacağım. Bu yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.